Канмалли ӑшӑ кунсенче 200 ытла тӳре-шара шур кӗпепе ҫӳллӗ кӗлеллӗ туфлисене спорт тумӗ ҫине улӑштарса республикӑра 20-мӗш хут иртекен спартакиадӑна хутшӑнчӗҫ. Хальхинче вӗсем йӗлтӗрпе ӑмӑртрӗҫ. Малашне вӗсен тата шашка, шахмат, баскетбол, дартс, мини-футбол, хутӑш эстафета, канат туртса ӑмӑртмалла пулать. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх виҫҫӗмӗш вырӑнта спорт министерстви, иккӗмӗш вырӑнта республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗ, пӗрремӗш Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви. Муниципалитетсенчен виҫҫӗмӗш вырӑнта Шупашкар район администрацийӗ, иккӗмӗшӗнче Канаш районӗ, пӗрремӗш вырӑнта Патӑрьел районӗ пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ, Чӑваш Патшалӑх Канашӗн Председателӗ, Чӑваш Енӗн ҫут ҫанталӑк министрӗ тата ытти ведомство ертӳҫисем пуринчен малтан старта тӑчӗҫ. На старт! Марш! Ҫирӗммӗш спартакиадӑна кӑрлач уйӑхӗнчех ирттерме палӑртнӑ пулнӑ, ҫапах та кӑшӑллӑ чире пула ака уйӑхне куҫарма тивнӗ. Тӳре-шаран та ӑмӑртӑва хатӗрленме вӑхӑт ытларах пулнӑ. Пӗрремӗш самантранах тупӑшу хӗрме пуҫларӗ. Никам та парӑнасшӑн мар. Я как помню, еще в молодости на лыжах выступал. Олег Николаева ҫитекенни ҫав-ҫавах пулмарӗ. Кӑмӑл питӗ лайӑх, йӗлтӗр йӗрӗ те питӗ лайӑх. Паян ҫанталӑк та ӑшӑ. Прям телевизор ҫинчи пекех. Курӑк симӗсленет, йӗлтӗр шӑвать. Кӑмӑл лайӑх. Питӗ ӑмӑрту настроени пур пирки ҫак кӑмӑл татах та хӑпарса-хӑпарса пырать. Ҫапла та ман шутпа ҫакӑн пек пӗрле ушкӑнпа пухӑнса ӑмӑртусем ирттерни пирӗн хамӑр ӗҫне лайӑхрах туса пыма пулӑшать тесе шутлатӑп. Йӗлтӗр йӗрӗ ҫинче те пӗр тӗллевлӗ пулни пӗлтерӗшлӗ. Регион ертӳҫи хыҫҫӑн ыттисем те финиша васкасах ҫитрӗҫ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи вара Чӑваш Енри йӗлтӗр йӗрне Сочири кану вырӑнӗпе танлаштарчӗ. Трасса лайӑх, юр пур ярӑнма. Лайӑх хатӗрленӗ. Хамӑртан килет ӗнтӗ, мӗнле тӑвасси вӑл. Ырӑ кӑмӑлпа ҫак трассӑна чупса тухрӑм. Ывӑнтӑмӑр-ха ӗнтӗ. Ну вӑл мӗнле каламалла, кӑмӑллӑ ывӑну, лайӑх ывӑну. Вот тепӗртак кансан тата капӑр. Тӳресен 200 спортсмена тӗрӗслеме тиврӗ. Пӗр группа вӑл пирӗн пулать работники органов государственной власти пӗр. 19 команда халь чупаҫ пӗр группӑра. Тепӗр группӑра пирӗн территориальные органы федеральных органов исполнительной власти пӗр. Унта вӑнӑ команда. И 25 команда пӗр ҫамрӑк пӗр органов местного управления. Ушкӑнпа иртекен ӑмӑртусене эстафета йӗркипе ирттерчӗҫ. Кашни ушкӑна тӑватӑ ҫын кӗрет. Вӗсенче икӗ арҫынпа икӗ хӗрарӑм. Арҫынсем икӗ ҫухрӑма парӑнтарчӗҫ, хӗрсем пӗр ҫухрӑма. Эпир хамӑр сывлӑха ҫирӗплетме ӗнтӗ питӗ хавас ҫак эстафетӑна чупма. Минтрансра эпир тӑватӑ ҫын вот чупатпӑр. Это эстафета. Пӗршер, икшер ҫухрӑм чупатпӑр хӗрсемпе. Анатолий Софронов ҫулсерен ҫак ӑмӑртура хутшӑнса ӑсталӑха туптанӑ пулсан, республикӑри ҫурт-йӗр инспекцийӗнче тӑрӑшакан Татьяна Никоновашӑн ку пуҫламӑш тапхӑр. Юлашки хут шкулта чухне йӗлтӗрпе ярӑннине аса илет. Ҫапах та спартакиадӑна хатӗрленнине пытармасть. Тупӑшу яланах ӗнтӗ пур вӑл. Команда хушшинче те, ытти командӑсем хушшинче те. Унсӑрӑн май ҫук. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнас пулсассӑн яланах тупӑшмалла. Ҫӗнтерес тесессӗн малалла чупмалла, малалла пӑхмалла, парӑнмалла мар та. Транспорт, строительство, ял хуҫалӑх министерствисен хушшинче яланхилле хӗрӳ тупӑшу пулчӗ. Питӗ лайӑх. Йӗлтӗрсем лайӑх шурӗҫ паян. Ҫанталӑкӗ ӑшӑ. Питӗ лайӑх сезон хупрӑмӑр паян. Кая юлас килмест. Ҫавӑнпа та эпир пӗтӗм вӑя пуррине Ҫак трасса ҫинче пама тӑрӑшрӑмӑр. Ҫавӑнпа та эпир шанатпӑр ӗнтӗ пӗрремӗш вырӑна йышӑнасса. Пирӗн тактика ӗнтӗ яланах пӗтӗм вӑя тӳрех парасси. Ҫавӑнпа та вӑя пӗтӗмпех хамӑрӑн ӗҫе пуҫӑнса кӗрсен яланах ӑнӑҫу пулмалла тесе шутлатпӑр. Район командисем те хӑйсен тӑрӑхӗнчи стадионсенче ӑсталӑха туптаса ӑмӑртӑва тӗплӗ хатӗрленнӗ. Физкультурӑпа заниматься тӑватпӑр, йӗлтӗрпе эпир выходнойсенче ярӑнма ҫӳретпӗр, кану кунӗсенче ҫемьепе, юлташсемпе. Хамӑрӑн здоровьена укреплять тумалла, халӑхпа пӗрле калаҫмалла, юлташсемпе тӗл пулмалла тенӗ пек вӑл пӗрле пурӑнни, пӗрле калаҫса туни ӗҫре те пулӑшса пырать. Яланхиллех Канаш, Муркаш, Вӑрнар районӗсенчен килнӗ хастарсем малти вырӑншӑн тупӑшрӗҫ. Ҫапах та хальхинче спартакиада кубокне Шупашкар районӗсем илсе кайрӗҫ.